Hopi biaha ora di bishita nos centro di ciudad ta bira un dolor di cabes pa por haya parkeo. Pa soluciona e situacion aki lo instala parkeermeters den centro di ciudad, pero tambe den areanan turistico. E proyecto aki tabata inicialmente proyecta pa cuminsa den 2014, pero awor, finalisando tur aspecto, ta premira pa cuminsa cu esaki pa mei di maart. E meternan di parkeo ta un plan cu pa algun tempo caba mester a drenta den funcion, pero a confronta algun tardansa cu ya caba ta trahando riba dje. Nos ta bezig actualmente cu e parkeerwachters, cu ta den un training di praktijk, tambe nan tin di haci e curso di compromiso. Hopefully pa otro siman, fin di otro siman nan ta cla. E machine lo tambe ta yegando mas o menos final di februari, dus di 3 siman di februari mas o menos, nos tambe tin machine aki no. Lo cual nos ta wardando tambe ta e aprobacion di ley, ta na Raad van Advies na momento aki. Pa loke ta trata e parkeerwachters nan, un pregunta clave ta e funcion specifico di esakinan. Nan ta dus nan no ta un opsporingsambtenaar, nan ta un toezichthouder, cu nan trabou ta bira di controla si e persona cu parkeer nan auto pasa nan ora, despues di tanto ta pone un klem ariba nan y nan mester zorg pa e boete worden cobra, anto ora ey cu nan por los e klem. Nan no por bisa achtervolging un hende pa duna boete, no. Nan tarea ta specificamente esey. E ta mas facil cu normal, nos tin mesun sistema di Corsou, nos usa casi mesun sistema di Corsou cu Miami, no mas cu di nos un tiki mas modified, mas moderno. Cu nan no mester ta fisicamente pasa controla tur auto. Nan ta cana cu tablet, den e tablet mes nan ta un warning cua ta auto, ne cua parkeerspot tin cu ta violando e ora. E machine cu Aruba lo ricibi ta machine moderno y sofistica cu diferente aplicacion posibel. E tin hopi option, nos no usa tur option ainda, nos ta introduci cu cierto options, no? Por ehempel, si bo ta parkeer bo auto, bo usa Niki Habibi, pariba. Bo ta parkeer bo auto Niki Habibi, bo ta cana den caya pa yega na La Linda, e ta bo por upload e ayanan, bo no mester cana bin back te na bo unda bo auto ta, pa bo upload e ora, cu bo ta mira bo horario ta pasando, bo ta bo por upload cualkier machine. Any machine, unda cu bo ta, laga bo ta na Renaissance of bo ta na unda, bo por upload for di ey. E otro feature ta, esey nos tambe warda kere pa 6, e prome 6 luna, nos tin option pa cu bo por upload e bo beltegoed mes. Cu nos tin negocia cu Setar pa caba cu esey. E idea ta tambe dus cu den mes un periodo ey, tambe lo por wak ariba bo smartphone, bo por wak unda tin parkeerspots habri. Cu no bo ta drentando den caya caba, bo para, bo no core ta text, bo ta para un camino, bo ta wak. Ok, e nan tin habri, mi ta bay no. Banda di e dos aspectonan ya menciona, ta trahando duro riba e ley necesario pa por pone esakinan den funcion. Mester a traha un ley nobo, dus cu ta regarda tur locual ta e parkeer wachters nan tambe, dus cu ta e autoridad cu nan tin pa actua den un boete, mester bin un overeenkomst entre gobierno cu Aru Parking, Arubus, caminda cu ta bisa cu e spots nan, parkeervakken nan ta worden toegezegd na compania pa un periodo di 10 aña, 5 aña, dus tur esey mester bin den ley tambe. Sin embargo, Arubus ta na altura di e controversia cu e parkeermeters nan a trece cune, pero ta optimista cu e proyecto. Prome cu nos a tuma caba, of na momento cu nos ta negociando pa tuma e proyecto aki, nos a cuminsa haci onderzoek na diferente lugar. Vooral den nos regio mes, cual mas cerca ta Corsou y Miami. Cu esey a bay den inicio. E voordeel di mas grandi, of tin dos voordelen. Uno, ta dus cu e ta facilita e trafico, e ta stop e fout parkeren. Y e otro ta cu bo por yega mas facil den caya. Mi ta splica, dus ami mes, mi ta bay den caya, si mi no hay lugar para, mi ta bay un mall of mi ta bay un otro parti pafo di caya. Den caso aki, manera mescos cu na Corsou, e ta facilita un hende yega, pa bo ta para pa un ora, 2 ora, whatever, bay cumpra loke bo tin cumpra, bay back, otro hende por para. Den momento aki ta empleado nan ta para di caya grandi. Anto, ora cu ta pasa, bo ta obstrui e cliente mes pa bin pa caya grandi. Osea, e ta un voordeel pa comercio. Pa tur hende por custuma y facilita e proceso, Aru Parking lo introduci un sistema inovativo caminda lo bende un tarheta prepago adelanta y asina esnan cu scoge pa esaki por keda recarga e carchi facilmente. Pa Noticia Anochi, ami Simon. En total, Aruba lo conoce 105 meter di parkeo cu ta traslada den 1910 lugar di parkeo. Cada parkeo lo costa 2 florin pa ora y si no cumpli cu esaki, lo paga un multa di 75 florin si acaso mester pone un klem na auto. E inversion di e proyecto aki ta uno di mas di 2 miyon florin, pa cual tur fondo recobra lo bay back den caha di Aru Parking.